Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Айаал Федоров салайар Jazz Pro компаниятыгар кэллибит. Соторутааҕыта Дьокуускай куорат торговай центрдарыгар ахсыс Азия оҕолорун талисманнарын арт-объектарын туруорбуттара. Бүгүн биһиги бу объектары хайдах таҥан оҥорон таһаарбыттарын, өссө туох үлэ бара турарын сиһилии билсэ кэллибит. Онон биһигини кытары салгыы бииргэ буолуҥ. Бу ааспыкка биһи устар бөлөхпүт кэлэ сылдьан ростовой куукулалар хайдах оҥоһуллалларын туһунан устубуппут. Онтон буоллаҕына, онно Биһиги бу арт-объектар саҥа таҥылла сылдьалларын көрбүппүт дии. Ону билигин сиһилии хайдах оҥоһуллан, хайдах бу ситэриллэн тахсыбыттарын туһунан биһиэхэ сырдатыаҥ дуо? Сөп. Үтүгүнэн биһиги буону туох костюмнары оҥоро сылдьарыммыт буона арт-объектары оҥорон саҕалаабыппыт. Ону билигин бу бастакы 12 арт-объект бэлэм торговый центрдарга тураллар сорохтор. Ону оҥоһуута диэн бастаан скульптурнай үлэ буолар сөп. Скульптурнай үлэ дизайнер бүтэрбитин кэнниттэн ол кэнниттэн буолан уже покрытие барар хабаннык курдук шпатлевка уонна туох полиферный смола ол кэнниттэн уже туох покраската уонна грунтовката барар. Оттон ити арт-объектар буолуна хас биирдии индивидуальный барыта атын атыттар. Ол иһин буолуна онон арычыыры ханардах. Если барыта тэбис тэҥнэнэр буолар, барытын копия оҥоруохха эбитэ. Ол иһин ити хас биирдии индивидуальный буолан барыта туох единолично оҥоһуллар. Аны подиуму буолуна эмиэ туох аныгы технология диэххэ сөп. АБС пластик. Кини уонна вакуумный формовка пресстанан оҥоһуллар. Ол иһин уонна ити биһи оҕолорго игин хайыр курдук биле тухтарын да чипетинер курдук барытын гладко оҥорбуппут. Кинилэр, допустим, инвентарь тэпсиэхтэрэ үлэһим маннык туохтаҕына угол ыйын хоох буоларын курдук квадратный буолбатын курдук идеально туох били овальный оҥорбуппут. Онтон буллаҕына бастаан 3D модельтан саҕаланар дии. Аха, бастаан 3D модельтан саҕаланар. Аан бастакы үлэтэ. Ол үлэ вообще эрдэ барбыта. Биһиги дирекция Дети Азии уонна тэҥҥэ үлэлээн тугуну дизайны оҥорбуппут. Кинилэр буона подтверждайдылар или ураталар, биһи буона хайан беребит, оҥорон беребит. Ону добро диэтэхтэринэ уже туох концептуальный туох окончательный вариант тахсар Аха. Ону биһи эмиэ кэпсэтиэхпит. Ол отдельная тема. Онтон туох ол дизайн оҥоһуллубутун кэнниттэн уже эти процесс барыта барар. Ити чупу установка уонна туохтара оҥоһуллан киирэн барар фигурка бара. Ол иһин 3D модельканы кытары кинилэр үтүкчү буолаллар. Картинканы көрөҕүн уонна бу визуально көрдөххүнэ туохтатын оһох буолар. Иһэ онтон хайдах буолар? Иһэ иһин тугунан оҥороҕутуй? Тимир каркас, пенопласт бар буолар. Аха, сөп. Хаамы кытаат. Бастаан буону тимир каркас сваркаланар по всему контуру. Он иһин битерди модельканы көрөн баран биһи тугун размерын ылабыт. Угол наклона хайдах турарын, ону бартын титерди моделька оҥорон баран бартын сваркалаан таһарабыт тимиринэн. Обычно 30 на 30 или 25 на 25 профильный трубанан сваркалаан оҥоробут. Уонна туох иһин эмиэ ити подиум иһин эмиэ сваркалаан туох конструкциятын оҥоробут. Аны кинилэр буона туох курдук паас курдук киирэн хааллар. Допустим, бу маннык көтөҕөн баран типа конструктор уон кэһэ Оччоҕуна пенопласт турдугут тимир таһынан дии. Аха. Онтон 3D модель курдук кэтэрдибитчигитчи. Онтойун прессынан оҥоротто или балар грунтовканан эрэ хаалаллар дуу? Хох туох скульптурный үлэтэ уону барар, ол кэнниттэн аҥарданан баран иһигэр туох угуллар тимир каркас клейденер. Ону кини, допустим, по всему корпусу бар буланы, манны конкретно хантутан кэһэр пенопласт. Аны пеноплекс тутаачы биһи либо же туох 35-тээх пенопласт, потому что 35-тээх пуны кытаанах буолар, чем обычный пенопласт. Батарея дьыбатын. Ол кэнниттэн уже туох барар эти покраска, грунтовка, эти полиферный смола уонна эти кытаанах порун курдук. Аны хаамый кытаанах эффект туох берер киниэхэ стеклоткань. Стеклоткань обычно бампергер тутталлар, машина ремонтыгар. Ол иһин кини уонна туох билэр пластиковый туох берер защита. Онтон краскалыырга ген туох красканы туттаҕытый? Ага, биһи оны туох обычно акрил тутааччыбыт, но манна уже туох алкидный тутуох алкидный бутан яркий хаос, уонна глянцевый хаос, чем акриловый. Уонна процеһэ эмиэ туох ыарахан хаос, потому что уонна поэтапно барар. Допустим, бастаан основа краскаланар, основа диэн типа халаан киохан, хамый элбэх краскаланар. Ол кэнниттэн буолана туох маҕан өҥ краскаланар, детализация, онтон төбөҕө приступайдыхха ол иһин ити барыта оннук уохантан кыраҕа кычаан-кычаан бу хааскыдытытер покраска. Онтон бу баттаҕа ген туохтан оҥоһуллубутуй бу? Баттаҕын буолуну биһиги хайабыппыт 3D принтергэ печатьтаабыппыт. 3D принтергэ печатьтаан баран буолуна туох эми иһигэр туохтаах каркастаах онно туох пенопластка медилиннээн киирэн клейданар. Тимир буолар да оччоҕуна? Иһигэр тимир бар буолар, потому что биһиги оны бастакы опыппыт туох этэй? Просто клейдан көрүппүт. Оны иһин бир буона туох биле. Туран буон тулуйбат. Ол иһин каркас диэн хайаабыппыт, баһарбыппыт. Оннук вариант самый үчүгэй. Ол иһин кытаанах буолар. Отон баларын оҥороргутугар туох эмит ыарахаттары игин көрүстүгүт дуо? Конечно, самый ыарахан дизайн дизайн толкуйдаһына. Антон уже туох процесс полный уже туох по кемметей. Биһи уже үрэхтээхпит онно поочередно барар. Главное тугун пропускайдыахха Эти тугун. Агдезиятын краска хатарынин пропускайдыахха надо. А так хамырхан дизайн ол кэнниттэн уже барыта чэпчэки буолар. С чего начинается работа? Как вы создаете их? Работа начинается с того, что мы сначала создаем 3D-визуализацию, как будет все выглядеть. Мы красим, добавляем туда всякие атрибуты. Допустим, если вот по примеру баскетбола, мы создаем мяч, отдельно одежду и, ну, и всякие разные атрибуты, чтобы было под тематику спорта. Сколько времени уходит на создание одного комплекта фигурок? Ну, создание одного комплекта фигурок уходит примерно одна неделя. Это плюс-минус с правками, с корректировками. Ну, вот, вот. На сегодняшний день сколько сделали и по каким видам спорта? На сегодняшний день мы сделали порядка 20 видов спорта. Это таких как баскетбол, волейбол, футбол, вольная борьба, стрельба из лука. Вот такие вот. А, например, есть нюансы при создании фигурок стрельбы из лука. Там есть вытянутая рука, лук отдельно, да? У каждого своя поза. И, конечно же, нужно будет подстраиваться. В целом поза это, ну да, тоже одна из трудных, потому что бывают маленькие косяки, которые нужно будет потом исправлять. Ну, я в целом рад, что участвую в таком большом мероприятии и что участвую в создании фигур для детей Азии. Биир фигурканы оҥорорго төһө элбэх время барарый? Так, если, допустим, биир фигурканы оҥорорго түргэн буолар, кингели курдукин буолар, онтон буолана хаһы да тэҥҥэ оҥорорго, ол эмиэ үчүгэй тоҕо биһиги билигин уже копия тугун оҥоро систематын, онно спортивный оҥорго тутулла сылдьар. Допустим, мамонтенок, ону бурундук төбөтө бартыга тэбистиҥ. Тухтааны уорита хух тухтарыга аратын таҥастара, онно ким бурундук таҥаһа почти барыта тэбистиҥ. Ол бие основа курдук туох оҥорбут силиконовый форма, онно отливкаламыры буону туохха орбитальный туохха сушикнабыт. Очона кини целый туох тахсан кэлэр. Аны кынан үлэ дөссө түргэтиир. Допустим, маны буону с нуля оҥоруохта биир күн иһигэр буону уже полноценная фигуркатын таһара таһара Дьэ аны манна биһиги тула олоҥхо дьоруойдара кэлэн тураллар эбит. Биһиги көрөрбүтүнэн бу Үрүҥ Уолан аттыгар сэргэстэһэ Туйаарыма Куо, онтон манна Ньургун Боотур тураллар. Бу өттүгэр буоллаҕына Кыыс Кыскыйдаан уонна Уот Уһутаакы тураллар. Биһиги билигин олоҥхо дьоруойдарын туохха анаан хайдах оҥорбуттарын сиһилии билиэхпит. Бу уона олоҥхо персонажтар тураллар. Мин саамай сөбүлүүр темам. Биһиги Дитя тэҥҥэ толкуйдаан туох Дьоҥҥо паркаҕа уонна оонньуу оонньутар гынабыт. Шахмат курдук. Онно ити оҥхой персонажтарын туттабыт. Биһиги уонна оҥхой персонажтарын уйдаабыт ыраатта. Выставка туһунан биһи толкуйдуу жыыппыт. Оҥхой выставкатын. Онно ровно как раз Дети Азии биһиэхэ предлагайдаабыттара. Инник үчүгэй идеяны дьон кэлэн өнньүөн сөптөн. Ол иһин биһиэхэ туохпут киирбитэ задача. Хас биирдии персонажы уруһуйдуур курдук. Ону бастаан буона образтарын просто уруһуйдуохха наада, потом хайыахха наада, 3D-моделькаҕа көһөрүөххэ наада. Ону бестыки туохпут ырахаммыт туох этэй персонажтары образтарын токуйдур. Ону примерно образтара бартыгар бар. Историяҕа бааллар, сказкаларга бааллар, уруһуйдурга бартыгар бааллар дьэ. Боотурлар, туохтар. Ону ханнык персонажтары уруохха хөбүн эмиэ ону толкуйдуохха наада этэ. Ону дьоннор наак кыырбыттарын диэн. Аны билигин бастаан туохтан барыахха пешка хөп. Пешка бу буону боростуой туох боотур буолар. Боотур. Кини уонна туохтаах, щиттаах уонна батаһылаах костюмнаах олорор. Ону биһи уонна тугун турар кына турар кына ол батахпыт олорор кына. Тоҕо диэн кини били биир кырата кыра буолуохтаах размерынан солдат курдук. Биһиэхэ уонна ладья уонна туох сэргэ диэн хайаабыппыт сөп. Сэргэ, ладья, онтон король буолуна туох үрүн уон. Онтон туох ферзь буолуна королева туох буолар. Биһиэхэ туйарыма ко. Онтон туохпут буолуна сломмут оннугар кими Ньургун Боотур. Ону бу үһүрэйдэри инигин быһыыларын араас-араас уруһуйга бары араас-араастар буоллаҕа дии. Эһи основной туоҕун хантан ыллыгыт били олоҥхо кинигэтин туоҕуттан дуу? Аха, биһи барытын көрө көрбүппүт. Сказкалары көрөн, таҥастарын көрөн, ону туох майгынатан таһараатаабыт. Потому что һин биир буону дьон кэлэн ойнууругар билэллэрин курдук персонажтары. Анырык ханнык уортаһана суох. Размердары уонна туох буолуон наада. Допустим, тэбистэн кынарыҥ бастан, онтон толкуйдаан баран хайдах эрэ көстүө дьон. Били дьон һин биир баһарсан ада бу. Ону подиумун оҥорон баран тугун ити образтарын буолана уже размердарын арыйчы улахан допустим, король хам улахан буолта. Дальше Дальше кимнээх туралларый? Хаамай интэриэһинэй образтарга кэлэн эрэбит. Да, бу отрицательный персонажтар. Онтон мин толкуйбунан буона кинилэр просто эмиэ бэйэлэрин олохтоох персонажтар диэхиним. Ону куһаҕан диэн буолбатах. Куһаҕан диэн буолбатах. Ону тугу онхо тугун ааҕан кини, допустим, просто кэргэн тахсаатыр. Ол иһин туох куһаҕан оҕо курдук сен. Аны эмиэ туохпут туох ладьян нугар буона эти пень чоҥочох хайаабыт чоҥочох. Онтон ферсенур кыс кыс кыйда да он эти туох король оннугар уот Аха, вот Уонна бу абаһалар туохтара абаһалар баҕатырдара. Аны бу оҥоһуктар буоллаҕына быдан детальнай эбиттэр дии. Кыра мелкай частицаларга. Ону инник көдүрөх ону көдүрөргө специальный силиконовый форма буолар. Ол иһин биһиги буонна туохпутун пенопластпытын онтон ити покрытиетын буон детально көдүрөхпүт оҥорон баран допустим туохха спортивный объекттарга хатаммат тоҕо диэн кини разы покрытие бар бу туох бар мелкий деталь салан кээр онтон бу бу манна уон онну кыммат манна уон туох бар деталин барын көдүрөхпүтүнэн тоҕо диэн бile кэлэн ойууларыгар харскайын төһөхтөрө чонно дьиннээх оҕус болорун курдук Инде уону баран биһи хайдан оһоллорун көдөрөкпүт. Син бир бонус культурный үлэтэ манна ырахан оҕус. Бу бастаан миэхэ туох оҥороннор бу 3D бу оҥорон оҥороллор. Оҥорон биэрдилэр. Ону мин ыламмын час-час аҥаардаталыыбыт барытын бу. Ыһан көрдөрдөххө маннык иннин, кэннин, ойоҕоһунан туохтарын барытын хайыыбыт бу слойга араартаан тоҕустуу хантымыгатыр гына араартыыбыт. Дьэ уонна ол кэнниттэн ылан Программа киллэрэ манна угаммыт бу туох кыытабыт чупууга бэчээт. Фрезерный станок буолар. Кини ол тугу хайыыр пеноплаһы холобур бу илиис формат биэрэбит ити туохпут илииспит киэнин ол кэннэ бу дьэ бу кини турартаан биэрэбит. Сытар буолар да? Бу холобур ити бу 2 метрэ даҕаны метргэ бу бу туох туһутар уже бу 3D оҥоһуллан таххар гына. Аны маннык биирдии фигурканы бартын быһар төһө элбэх бириэмэни ылары? Да, ылар. Холобур бу бу биир илиис где-то алта хороҕор сэттэ чаас оҥорор маны бэчээттээн. Онтон кини тугунан бар, холу иккилии миллиметриттэн манна шаактаан ол хайыыр үлэлиир. Быһан таһаарар буоллаҕа дии. Аха, уже готовый. Бу быһытарым курдук кини маннык таһаарар. Он ылан уже туох курдук ыла маннык по слоям ыла маннык укталаан кэлиэйдээн оҥоһуллар. Онтон бу биирдии фигурканы быһан оҥороргор бэлэмнииргэр төһө бириэмэ барарый? Чэ күҥҥэ икки фигурка эттэ. Оччоҕуна биир дьоруойга холобура хас даҕаны слой барыта тус-туспа быһан-быһан бараҥҥыт бартан холбугут буоллаҕа дии? Пенопласт ыттаҕына кини 3D моделист буолан урталыыр, хэки тохтор деталлары урталаан баран буолана скульптор хомуйан баран сыһаран кэһэн аны хайыр кыһан берер. Обраһын таһарар. Ону чупуус тону хайыр түргэнник оҥорор бу. Оны сыспат. Скульптор, допустим, снаряд оҥордоҕуна кини элбэх этап баар. Бу холобура туох турар, ким турар? Бу буна баһа пешкада турар. Тугу туох боотур пешканы почти тең, эме не формада тең болор. Олорор болор кинер. Ону размердер эме тебистең. Онтон салгыы өссө кимнээх баалларый манна? Аха, манна эһиэхэ уонна ат ба. Бу уонна туох бөрө. Ону биһиги уонна туох билэ. Альбах ба куһаҕан персонажтар бааллар. Абаһай персонажтар, ону уонна хайабыппыт все-таки уонна тэҥ хоос буоларын курдук, уонна оҕолорун наһаа куттаабатын курдук бөрө персонажа толкуппут. Ону ити биир харахтаах туохтарын хайабытахпыт. Наһаа кутталлаахтар оччоҕо албатыгыт да? Аха, тоҕо иһин биир туох парка турар буолар бу. Оҕо кэлэн буолана бile воспринимателигэр риччэ чэпчэки буолан курдук. Ол иһин ол учуотуме барбыта. Өссө ханнык барый? Салгыы көрөн иһиэххэйиҥ. Так, манна уонна ат бар. Саха саха ата. Туох быһылан буолана бу кэлэн манна культура хомуйара холбута. Ону курдуннук бу деталь бар Ону манна кулу тасфатын курдук биирдии детали уонна поочередно оһолор. Так инби, конечно, ыарахан ол. Онтон балар хайдах оҥоһуллаллар? Истэригэр эмиэ тимирдээх иген буолаллар дуу, эбэтэр эмиэ бу пенопластынан оҥоһуллан Бу манна туга туох технологията туох боростуой оҕус кинер буолана бу образтаран оһоллон баран хайыр копиялалар эмиэ доктор курдук эти спортивный объекты курдук. Допустим, биһиэхэ пешканы буолуна биир штука работах те, аҕыс штука. Ол иһин копия буолар, силиконовый туох форма оҥоһуллар, онтон буолан ол кэнниттэн туох буолар двухкомпонентный пластигынан буолана туох оҥоробут. Кытаатаннаран Кытаатаннаран иһигэр буолана эбиһэ тимир каркастаах буолар, андыгыр буолана яһана более ыарахан буолар, потому что биле суллубаттарын курдук. Биле туох эффект тут кемети, не валяшки. Оны ыйаһанан аһан көрөхм буолбат, потому что биһи-биһи көтөҕөбүт да. Бутугар буолан бир көтөҕөн уон баран урабыт. Онно он специальный буона туох поле оҥоруохтаахпыт эмиэ. Ан тугунан оҥоруохтаахпыт? Аны кытытын газон кынан толкуйдаабыт. Персонажтары ылан баран газон ураларын курдук. Антон бэйтин полеты уонна спортивный туох туох буолар, поле буолар, спортивный резиновый поле бар. Аны шахматынан курдук быһан оҥорон сыһартыбыт. Араас араас өҥнөөх болар. Туга каркас буолар, эмиэ тимир каркас. Онтон ол үрдүгэр буолан ити туохтарын айан беребит, оттоон беребит формаларын. Уонна өҥө уонна барыта идентичный буолар. Если человеческий өҥнөөх бу ырба буолута, манна өҥө буолна туох бронза уонна туох серебро диэн хайабыппыт. Барта биир өҥүнэн. Биир өҥүнэн. Маҕан хара уотах, бронза уонна серебро диэн. Те самые туттар Тухпут өҥмүт. Ахсыс Азия оҕолорун оонньуулара күнтэн күн чугаһаатар чугаһаан иһэллэр. Көрөрбүт курдук, хайа баҕар хайысхаҕа күүстээх бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллар. Бүгүн биһиги Айаал уонна кини хамаандатын кытары көрсөн үлэлэрин-хамнастарын билистибит. Бу олоҥхо дьоруойдарынан оҥоһуктар сотору куорат болуоссатарыгар тахсан туруохтара. Ол эрээри киэргэл эрэ курдук буолбакка, хас биирдии Дьокуускай куорат олохтооҕо эбэтэр ыалдьыта кэлэн саахымат, дуобат оонньоон көрүөн сөп буолуоҕа. Онон бары харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтара диэн эрэнэбит уонна аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.